untuk kita semua, tarian empat etnis yang akan dipersembahkan oleh Sanggar Seni Sayyid Yusuf.